Laithangnai sal kisa swkang Khowai Baijalbari PS bai khopjak Mohanbari TSR camp ganao bukumui tei buprangjwkno petrol markhung truck bai pherwi bwtharwi kwlangjaknai Late Dotis Debbarmani buprangjwk Late Bilu Debbarmani nukhungo thangwi sogwikha 26 Asrambari constituency ni YTF ni adongrok. Late Bilu Debbarmani kami wngkha Khowai Tulasikor Mayung Bekereng kami. Yang Late bukhuk Bilu Debbarmani buma bupha belaino kablaijak. Sabono se kabui asi yoksinai. Yang khaksa phasingo sakni bwchamari thwijak, yang khaksa phasingo sakni sajwk thwijak. Nukhung khungsaono bwsa khoroknwi thwima bai kwpal bui kabui bo asi yokliya Late Bilu Debbarmani buma bupha. Tini bini nukhungo YTF ni adongrok thangwi je mansak chubachu khlai laikha tei dakti dakti no je pherwi bwtharnaino romnani bagwi bo chaitongnai saka. Tini aro o thangwi sogwikha Khowai district ni YTF ni president eba MDC boromnang Prosmit Debbarma, YTF Asrambari block president boromnang Sapir Debbarma, vice president boromnang Binondo Debbarma no khobwi kubuni juda juda YTF ni adongrok bo manjakha. Paithago kok narwkthani sawi khwnarikha MDC boromnang Prosmit Debbarma. O patimungno kitingwi malkhung pherwi bwtharnaino dakti dakti romya khe kotor choba bo khainai hinwi sawi khwnarikha. Nainidi chini mangpili o. Khabano dakhuk tei bukhuk song, norok jotono saimano je miya ni je thik laithanai sal kisa swkang je patimung wngmani yango Baijalbari PS bai khopjak Mohanbari je TSR camp ganao Tiprasa khoroknwino petrol twinai malkhung pherwi langma sachwi kwlangmani, bohomtom sokogwi, bwkha sokogwi lamao khitarwi kwlangmani patimung. Phiyaba chwng tini phai sokpaikha o jagao, Mayung Bekereng je Bilu Debbarma je o buprangjwk Rotis Debbarmani buprangjwk je thwinai bini nukhungo phai sokpaikha. Oro o tini o kwbangma youth ni adongrok phai sokpaijak tei MDC borokno Prosmit Debbarma, bo phai sokpaijak, bongni joto team tini o jagao bongni nukhungo phaiwi visit khainani phaijak. Patimung bahai khe wngkha tini o jagao buma belaino kapjak, kha khamjak, tamoni bagwi hinkha hwnkhe yango sakni sajwk kusu, chwraini siming ogo 9 mas bo bohogo chuwi tubui phaiwi kotor kolok khaiwi phiyaba tini o sikla sokmani yagulo hwnkha hwnkhe no o naithok swngcharno yakarwi thangjakmani. Yang tei khaksa phasing hwnkha hwnkhe bwsajwkni je, bwsajwk okrani je kaimani bwsamari bobo o swngcharo kwrwikha. Phiyaba busuk bo kwtal achaijak hwnkha hwnkhe ba oboni silai o swngcharo dukho hai khe ba kha khamjaknai tei tamo tong si abo kunu kokthai bai sanani kwrwikha khajang takhuk tei bukhuk song. Hwnkha hwnkhe tini o oro o phai sokpaijak MDC boroknang Prosmit Debbarma tei kwbangma oro o youth ni adongrok phai sokpaijak, YTF ni adongrok phai sokpailaijak, oro o bini oroni je nukhungni okrarok bai hai khe ba je o Bilu Debbarma bini mapha song bai kok salai tongo. Chwng norokno abo bo phunuknai hwnkha hwnkhe nainaidi norok paithak jora bwskango o je patimungno twiwi boro thangwi sogwino FIR khlaijak, phiyaba malkhung manjakha, tabuk je pherewi bwtharnai sabo o je pherenai bono tabuk bo romwi manya kho naimwthangrok, tabuk bo bono rutugwi karilai manya kho. Hwnkha hwnkhe bwskango bobo hai yapri romjakno naimwthangrokni bwkhaktwi tabuk oro bo youth hai khe bo YTF ni adongrok phaimani yagulo borok bo bobo hai naimwthangrok bai kok salai bobo hai yapri rok romno norok nugwi mankha yang kisa phunukdi thik mo hwnkha hwnkhe bongni nukhung Bilu Debbarma, borokni nok obo hwnkha hwnkhe mo thik chwng tang Mayung Bekerengo phai sokpaijak bongni nok, kisa kunao habwi phaina nango itsolni no oro o chwng tak bacha phaijak hwnkha hwnkhe norok naitongdi paithak jora soya kwrwi chini mangpili o. Bo kwrak majra rinani bagwi chwng joto tini joto sikla rok phaijak. Tongla. Jeske bono je khumani aboni. Aw, tam nang yang nang. Bini phero atwi rw. Bokho banchi khamu. Banchi khamu ta. Banchi o. Yakung kongsa, yakung kongsa derajak phano, tei to kwthang tongkha bwla. Hwnkhe bukumui no kwbagwi kakhwna, o kono bwrwi kwbak kakhwna. Hwnkhe teisa pheri bai bo, bo saima tongkha, pheri hwnmani. Hwnkhe abo salangkha bo kok kisa ma tong buphano. Ang khe aro o se, hwnkhe bupha aro thangwi saka, "Baba, ang tei banchi liya," hinwi sa. Hwnkhe tai sakhi ma nungjaliya ta. Twi sangkha bo mai sangkha bo hwnwi nakai. Acha, bo bupha. No nukliya, bo bupha bo bwsano nukliya ta. Nukliya. Abai ko aro se miya se achaio. Chwla de bwrwi bo? Bwrwi, bwrwi. Nari nai, abo bebosta khaino. Abo norong, kota ko norong khaima ma jena. Bono bini mungsa bebosta khe bono chikon mokon thani bai. Bo tai eri sana bo chai maya. Abono. Tabuk to nang, tabuk no nang nogon twi phaigra nai hai da. Abo bini ang bujok nai ga tho, ang bujok nai ga tong phano se cherai gwnang chai maya kunu sa. Kam khe cha jana. Chai mana kunu bebosta kwrwi cherai gwnang. Ka bugra somo kunu soli liya, tom bo kwrwi se. Mai jama bai tong, ma se da tong, tabuk kunu sai maya. Bwrwi suk bai khana, nini jama ji chama bo. Rang bai khe. Rang bai. Tabuk. How's the Josh? White Jeff! How's the Josh? White Jeff! White Jeff! White Jeff! Bubagra! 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 Tini belai khai khairokma sisa, norok saimano lai thangnai chini Bormura hataio, hatai kotoro, chini bukhukjwk khoroksa Bilu tei Bukumui. Bini je, o je Bilu thwinai, bini nukhung se chwng phai sokpaijak. Bini kumui je bini bai cherai achainai hinwi bini buprangjwkno twlangnani phaimani. Twlangwi bini kumui nogo thang tongmani jorao chini je Bormura hataio kaisa truck gari, o truck gari bongno pherwi butharkha. Khwnamani bini ma ba bini babani khugo je somoi puila swkang truck borok bo yang Khowai digi nino Agartala Hejamara bongno borok thangwi tongo je borokno phernai je truck bobo amtwi digi thang tongo. Bono kajino uklok twi pherkhana, uklok twi pherwi puila swkang bini kumui pherjakha, hwnkhe je tabuk Bilu bo khai uriwi thangkha abo hai boni kok. Hwnkhe bono bini kumui pherjakno bo kwbagwi kap tongma nugwi teisa uklok twi phaiwi bono pherwi bono bo amo hai khe wngwi kwlang thangkha, tamo sanani sakai abo mokolni muktwi kwlaio. Tini bong nukhungo phaiwi bini ma bai bini baba bai malaikha. Tini chini YTF rok, prai tini chini Asrambari ni YTF rok 100 theke 150 YTF phaijak. Belai khairokma sisa. Chwng to bo tabukmo jorao chwng Biluno chwng tei kiphilwi twi maya. Haiphano bini nukhungo chwng phai sokphaikha, phai bini ma baba bai kok sakha. Tei ang additional SP bai kok sakha, o matter no kaham khe nainani bagwi. Jeswk thun chwng o je phernai, chwng bono phiyokglak, justice manani nangnai. Justice jodi manani jodi lerkha khe chwng progressive way o chwng aboni bagwi chwng teisa ready tongo, chwng movement khlainai. Anyhow, jeswk thun mo je Bukumui tei buprangjwk je thwimani, o incident no chwng nilar khai gosi naglak, aboni bagwi jodi kotor jodi teibo choba khlaina hwnkhe, prosason ni torof theke jodi khlai maya hwnkhe, chwng abo khlainai. Aboni bagwi tini je phai manjak phainai chini joto YTF rokno prai 100 ni above, 150 amo hai YTF sokphaikha. Chini YTF Asrambari, ang khoroksa YTF ni district president, hwnkhe ang tini ro phaio, phaiwi chwng Biluno to tei kiphilwi twi maya, haiphano bini paithak pandao kisa misa chuktwi hwnwi chwng je chuktwi rangkhok chuba phaikha. Chwng teibo phainai, aboni logi logi chwng chini police prosason bai kwrwngnai, tamo tamo borok update khlai tong, bongni rang manani, compensation manani, borok to chwng tei kiphilwi twi maya, o borokni bodla chwng compensation bwswk manani tong, aborok dati dati manang thun, jodi manya hwnkhe abono lerwi tongkhe chwng aboni bagwi bo tiyar tongo movement khainani bagwi. Sir, o patimung to one side no thalai tongmani, phebo ukulok twi se phere hwnkhe abo situtwi de phere mani kwlai khna bo hai uansuk lai norok le. Situtwi da pherka phere abo to siya incident to. Kintu ukulok twi thutai uriwi pherjak twi nangkha, abo to chwng sai mankha. Hwnkhe aboni pore buprangjwk je Bilu, bo bini kumuino kwbangma nugwi teisa back gear riwi bono ma hai khe phermani o gotona sai mankha. Kajeno abo tam sanani incident to bahai khe mokol nukya, kintu kaisa abo kaisa borok mane pherjagwi tei kaisa ulo bini bagwi saki rok ribano hwnwi bono jate khoroknwi no painani abo hai khe target khai da. Petrol gari amo haino hinwi khwnao, hwnkhe abo to manjakha, hwnkhe tabuk abo gari NCC PS o Agartala tongo, ang SDP kok samani yagulo, aboni pore bo ajan procedure pai borok abono khoi thwi phainai, aboni pore next tamo khlai borok busu joti khlai tong khlaiya, chwng 1 weeks bongno nainai, 1 weeks ni pore jodi kuno judgment ba kuno justice maya ba borokni jodi kuno compensation maya hwnkhe chwng movement khlainai aboni bagwi.